Аизара рхы аладырхәит араионтәи ақалақьтә еизарақәа рдепутатцәа, иара убас Аԥсны ахы-аҵыхәа аҟынтәи аҿар. Аиқәшәара хықәкыс иаман аҿартә политика аԥсахра иадҳәалоу азҵаатәқәа рыхәаԥшра, дара уи ԥсахшьас иамоу азы ргәаанагара аҳәынҭқарратә мчрақәа рҟынӡа анагара. Иарбан политикатә партиоу изыдгылоу ҳәа еилых ҟамҵакәа аидгылара. Сегодняшняя встреча не связана, скорее всего, с политическими сегодняшними ситуациями в Абхазии. Скорее всего, эта встреча больше связана с тем, что молодёжь, к сожалению, не видят, не замечают, не обращают внимания. И, наверное, считают, что молодёжь пока должна чего-то ждать, должна ждать своей очереди. И вот именно с этим многие не согласны, особенно подрастающее поколение, которое получило образование и в Абхазии, и за её пределами. У большинства молодёжи реально нет места работы. Иқәгылоз иазгәарҭон амилаҭ еилымхкәа ҳтәылаҿы аҿар ргәы иҵхо азҵаарақәа рыӡбараҿы рҽеидыркыларц, иргәамԥхо аҭагылазаашьа ыҟазар, еидгыланы уи аԥсахразы мҩас ирбо азы ажәалагалақәа ҟарҵарц. Ҳнапы еибаркны, ҳазегь ӡык еиԥш ҳаидгылар, уаҵәтәи иаҳԥеиԥш иҳарԥшӡом. Ҳара иахьа аҿар иеизаз аиҳабцәагьы ҳамоуп, аиҵбацәагьы ҳамоуп. Аиҳаб бзиа дахьыҟоу аҿар бзиахоит, ари ҳабдуцәа рабиԥара ирҳәозоуп. Аха иахьа сзахәаԥшуа, ҳахьахәаԥшуа, даара аиҳабы бзиақәа ҳамоуп. Убарҭгьы рызнеишьа ҳақәшәам. Ҳаиҵбацәагьы амҩа иаша ықәҵатәуп. Абзиарахь аганахьала ҳаисара азыҳәан шәааи ҳаидгыл, аҿар. Ҳтәылаҿы иаԥҵоу аполитикатә партиақәа зегьы ридеиақәа еиуеиԥшым. Аха абраҟа хаз-хазы ахара акәымкәа, еицәажәаны иреиӷьу аидеиақәа аԥсҭазаара раларҵәара. Абри аус аҿы аҿар ргәаанагара азыӡырҩра аҭахуп. Абас еиԥш агәаанагарақәа рҳәон аизараҿы иқәгылоз. Аҿари аполитикеи еидҳәалоуп сара сгәаанагарала. Аполитика бзиа шьақәыргылан ианыҟоу, аҿаргьы амҩа бзиа иануҵар алшоит. Аҩныҵҟатәи азеилыбамкааратә иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны. Ҳарҭ абра итәоу зегьы ҳабжьы заҳауа ҳазкылсроуп уаҵәтәи амш, ҳазкылсроуп уаҵәтәи амш ишԥа, абзиара аганахьала. Апартиақәа рацәахеит, апартиа адгылақәа рацәахеит, аидеиақәа иҟоу даараӡа ирацәахеит, аха абри аидеиақәа анҳамоу, ҳаидтәалан аиҿцәажәараҿы убриоуп алҵшәа зҭо, убриоуп иаҳарак ҳаззааҭгылаша. Аизара ахыркәшамҭаз аҿар ауаажәлари Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәеи рахь ааԥхьара ҟарҵеит ҳтәылаҿы алхрақәа аконституциатә закәан инақәыршәаны имҩаԥгазарц. Мы призываем все политические силы Абхазии не разделять народ на своих и чужих, объединиться вокруг идеи становления закона и укрепления развития нашего государства. Мы призываем кандидатов на пост президента Республики Абхазия вести предвыборную борьбу исключительно законными методами. Убеждены, что получивший доверие большинства избирателей президент Республики Абхазия в своей работе будет руководствоваться исключительно нормами закона. Мы призываем всех граждан Республики Абхазия прийти 22 марта на избирательные участки и проголосовать за единство, закон и развитие. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟаҵан, ҳтәыла аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан рыдыркыларц. Аизара аҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵан аҿартә еиҿкаара. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.